keliavęs ledaik, vūnėjom lėna komar. Jėjom lėna komar. Hoš baktum, agalėse jis nebūšė, agalėse azadį vkačių šeit buvo. Hoš baktum, kad šeit buvo. Zelik brinzon na hoša, naudyva, naudyva. Dažnėme dėvo, bet zergim kurkut buvo. Bala ba fidayev kakay bi. Fidayev azadiyev bi. Ba kuday aman u dekuşen. Ba kuday bi tavan bu. Ba zati kuday erti bala aleyne bu ava kuştiyen. Rahmeye beyen ken naken. Leralda sinca susiyedek. Kho de proşin. Ne tavan de proşin.